Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа агәаҭаратә ныҟәара хациркит Бабышьра аҳаблаҟынтәи. Ари ижәбо аргылара ҳаԥхьаҟа аԥсаатә ааӡарҭахоит. Атендер иаиааиз Даур Кәаӷәаниа ҩыџьа иҩызцәеи иареи 10 гектарк адгьыл қьырала иргеит. Аусурақәа ирылагеит цәыббрамза агәаны. Ргәы иҭоуп шықәсык иалагӡаны аԥсаатә ааӡара. Атендер ҳаиааит, 3 миллионки 600 нызқь мааҭ аԥара ҳзоуршьит аҳәынҭқарра. Уи ашьҭахь, аамышьҭахь Аԥсны аргылара убарҭ апроект иахәҭоу, асметагьы зегь ҟаҵаны ишахәҭоу ақьаадқәа еиқәыршәаны ианыҟарҵа, аԥара ҳзоурышьҭит. Исҳәарц исҭаху убриоуп, нас уажә макьана цәыббрамза 15 рзыҳәаноуп ҳа ҳаналага абри аргыларақәа, ахамышқәагьы, ацәгьақәа иҟаз, уи аарагьы ҳарымҭаӡеит, иҵегьы ҳахьӡарц ҳҭахын, аха иахьа иҟаҵоу жәбоит ара, нас абри аказарма, ари 30 метра аура амоуп, аҭбаара 10 метрак амоуп, убри заҵәыҟьа абра аҩбатәи гылахоит, нас иҵегьы иаҳа имаҷу ацех ҟалоит абри, нас абри акәтыжь агьыт иахьа иҿырхуа иахьыҟарҵо ауаҩы, анхаҩы иҟынӡа, нас иаазхәо иҟынӡа иахьнарго аҭирҭақәа рҿы инаргартә еиԥш иԥшӡаны, убри иахәҭоу иҭаҵаны, ишахәҭоу аҟаҵара азыҳәа иҟазҵо ацех уигьы ара иҳаргылоит. Уажәы азыҳәан иаҳзоурышьҭыз аԥарала, нас аматериалқәа зегь рыхәқәа есыҽны иазҳауеит, ижәдыруеит, убри азыҳәан аанда иазхаша абра километрак еиҳаны аанда иазхаша асетка аҳхуеит, адаҷ аҳхуеит, аҵәҩанқәа ааҳгеит, аӷәы, 15 кәыб аӷәы уи азаказ ҟаҳҵан ахра иаҿуп, излахаҳҟьо ари ахыб злахаҳҟьо 600 даҟьа ашифер ааҳхуеит, аинкубатор 1200 кәтаӷь нас, ақәҷара хызхуа, уи аахәан Краснодар игылоуп. Уи аамышьҭахь ара атрансформатор ҳаргылеит, нас ҳхатәы алашара ҟалартә еиԥш аӡы ҟаҳҵеит, 21 метр абра аскважина ҟаҵаны аӡы аауа убри зегь ҟаҳҵеит. Дарегь иаҵшьны исҳәарц исҭаху убриоуп. Ари аԥара Аԥсны аргылара изоушьҭуп, Аԥсны аргылара ҳареи нас убыс ақәшаҳаҭра ҳамоуп, ҳара аргылара ҳаҿуп, дара ҳхылаԥшуеит. Ҳгәыӷуеит аусурақәа зегьы ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ихыркәшахап ҳәа, иааиуа ашықәс азы аԥсаатә ааӡара ҳалагарц азы ҳәа азгәеиҭеит Даур Кәаӷәаниа. Иара убарҭ иааҳго ашәишәиқәа, иара уа иҟалоит, апорода ҟалоит, апородақәа хԥа ҟалоит. Абарҭ ауаа аганы, идырбаны, изааӡарц зҭаху амалаҳа, ианхаҳхлак ашьҭахь амалаҳа, урҭ рыхәқәа хәыҷык ицәгьоуп, аха амалаҳа ирыҭаны, нас аҭаацәа рацәа ахьыҟоу егьиу, абри шәҟәы ишәырхә, ирҿарҵого рхәы дырбаны, ахәшә идыржәтәу, абас зегьы рзеиҭаҳәаны иҟаҵаны, убасгьы ҳрыцхраарц ҳҭахуп. Нас ҳара аҳәынҭқарра ҳа иҳацхраазар, ҳаргьы ауаа ҳрыцхраар ҳҭахуп, абас иалҵуазар, абри ҳгәы иҭакны иҳамоуп. Ашәишәи ашьҭахь ара ачагьы ҳааӡоит, нас уи урҭ ирхылаԥшуа, нас ихәышәтәума, егьутәума, уигьы, нас аҳақьым бзиа, уигьы ҳлацәажәан, уигьы Урыстәылантәи дааҳгоит ара, нас лара анхара диасыр лҭахуп, нхарак диасуеит, аусгьы луеит ара, абас ҳаицәажәан ҳаҟоуп. Агәаҭарақәа ирыцҵо ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа анаҩс Тҟәарчал араион Махәыр ақыҭа даҭааит. Араҟа араса аус адуларазы ацех аргылара иаҿуп. Уи азы аҳәынҭқарра иазоунажьит 14 миллион. Иара убас аԥшәма 10 миллионк инареиҳаны ихатә харџь алеиҵеит. Акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, уажәазы аусура иаҿуп. Гектарк инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыра хыркаахьеит. Араса аус адуларазы амыругақәа ҿарҵахьеит. Аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Иаарласны аусурақәа зегь хыркәшаны ацех аусура иалаҳаргап ҳәа ҳгәыӷуеит. Шықәсык иалагӡаны 1000 тонна араса аус адулара ҳгәы иҭоуп. Ҳара иҳамоу арасадагьы ақыҭанхаҩцәа рҿы иааҳхәоит ҳәа азгәеиҭеит Саид Инаԥшьба. Узеигәырӷьаша фактуп ацех аусура иалагар 25-ҩык ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла иахьеиқәыршәахо. Ҳаԥыхьаҟагьы иҵегьы ҳгәы иҭоуп абри обжарка, выжимка ҟазҵо, абри аршых алызхо, егьи убас иҵегьы абри араса аус адаҳуларц ҳгәы иҭоуп, нас абри зегьы ихынӡоу аус адуланы, нас Урыстәылаҟа акәхоит, еиҳараӡак убрахь иҳашьҭлоит, ҳаргьы акы иҳахәозар, ауаагьы ирхәозар, аҳәынҭқаргьы џьара налогқәак алаҳҵо, ауаагьы аус руа, убыс ҳгәы иҭоуп. Август анҵәамҭа, сентиабр алагамҭа, убысҟаноуп араса сезон ианалаго. Ҳара ҳраса ара аплантациа аҟны иҳамоу уи шьҭа аҭыԥ иқәҳҵахьеит, иҳаҟәшәахьеит, иагәылҳххьеит, ихаҭахыз иҳашьҭхьеит, иҳҭихьеит. Ушьҭа сынтәала ара акгьы ҳахьӡаӡом. Иара убас ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа Гал араион Хьацҳа ақыҭа даҭааит. Араҟа ижәбо аԥсаатә зегьы аԥшәма Ираклиа Аҟыӷьба иҭаацәеи иареи рхала ирааӡоит. Рнапы злаку аус арҭбааразы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иақәгәыӷуеит. Ирҭахуп еиуеиԥшым амыругақәа. Ара ҳахьгылоу абыржәы аԥсаатә зааӡо ҭаацәароуп, ҭаацәароуп лоуп ишаҿу, нас аҷкәын, ан, иашьа абас еидгылан, ацхыраара раҳҭаран иаҟаз макьана иҳазрымҭац, аха ирҭаху амыругақәа ацхыраара аргылара азыҳәан, абри иацырҵарц азыҳәан абарҭ иахьа ҳаицәажәаны ҳауп. Иара аконкурс ихала ирхәхьеит, иеиҳәаз рҳәахьеит аконкурс, нас акомиссиа. Убри иахәҭоуп ҳәа, убри аҟынтәи аԥара изоужьхоит, нас уа ирацәаӡам, миллионк аҟынӡа егьаҟаӡам, аха убри миллионк ахә аргыларатә маҭәахәқәеи иара абри, нас, аԥсаатә злахырхуа, нас ирфо ацхыраара азыҳәан. Иара ихатә џьабаала 10 гектарк аԥш леиҵеит, нас афатә азыҳәан дазыхиоуп уажәы, убригьы ҳа ҳуцхраап ҳҳәан, аха макьана егьҳазимҭац, аха убригь ҳаицхраап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аҵыхәтәаны Беслан Џьопуа аусуратә ныҟәара алкаақәа ҟаиҵеит. Аихшьала ҟаҳҵозар ари апрограмма, абри ақыҭанхамҩа ацхыраара азыҳәан абиуџьет иазоунажьыз апрограмма 100 миллионк аҟынтәи иахьа актәи абри агәыԥ ақыҭанхамҩа аминистр специалистцәа рыла иҟаҳҵаз аԥара ззоуҳажьыз агәаҭара ҳаҿуп. Иахьа ԥшьба-хәба обиект ҳрыхәаԥшит, уи, нас, ақыҭанхамҩа аалыҵ анападкылара иатәу, аргылара ахьцо, аԥсаатә ааӡарҭа, ашәишәиқәа ахьырааӡо, нас, ача ахьырааӡо, иара убас иазгәаҳҭеит, нас, ҳахьахәаԥшуаз, аргылара иахьаҿу абри араса аус адулара. Ус абарҭ апроектқәа макьана имаҷуп иаҟаҳҵахьоу, аха ус иара хаҭала аинформациа ҳасабала иуҳәозар, 59 миллион рыхә аԥара иахьа иазгәаҳҭахьеит апроектқәа. Апроектқәа ҳауеит ҳара 100 проектк инареиҳаны, ԥарала иугозар, 200 миллион инеиҳаны, аха ҳара убрантәи иалаҳхыроуп 100 миллионк рыхә, даже 100 миллионкгьы ракәӡам, 90 миллион, избанзар 10 миллионк апрограмма иазгәанаҭон, нас абри ачымазарақәа иҟоу егьи ақыҭанхамҩа ахәшәқәа аахәара азыҳәан уи иааҳгахьеит, нас уа аҵәахырҭа ҳанишьҭоуп. Егьирахь, еиҭах убыс, нас Гәдоуҭа аахыс Гагра анаплакқәа, аҵәарҩа, ҳарҩа, абас анаплак хәыҷқәа ахьаҟарҵоз, убырҭ ирҭахқәаз ааҳгахьеит, иахьа ижәбон, нас аҵәахырҭа ҳанишьҭоуп, уигьы уажә иаарласны ишаны ираҳҭоит. Ажәакала, мызкы 15, мызкы анаҩс, иаҳа иубартә иҟалоит, нас, абри аԥара зыхнаҳҵаз алҵшәа. Иазгәаҭатәуп, иара убас иаахәаны ишышьҭоу ашәыр аус зладыруало еиуеиԥшым амыругақәа. Урҭ атендер иаиааиз анаплакыҩцәа иаарласны ирыҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.